Nyob zoo na, ntawm no ces kuv coj peb mus saib os peb Hmoob Nyab Laj li qhov nyiaj. Cov av uas ib zaug no los khawb tas ntawd ces puav leej yog muaj nyiaj tag nrho na yom. Cov pas dej os tej no ces yog lawv li nom tswv li tuaj ua na. Nyob rau puag tim lub roob ntawd sab nraud kuj tseem tshuav ib lub loj sab nraud thiab, peb mam li nkag mus saib sab nraud na. Lub sij hawm no ces muaj kab mob cov neeg mus ua tsis tau zog qhov twg li na ces lawv tuaj khawb cov av no, khawb cov av no ces thiaj li coj mus ua nyiaj na. Lawv ev cov av no mus ua nyiaj. Ntawm no yog kuv tab tom nyob rau puag pem hauv roob uas thaij los mus rau puag nram qab na. Hmoob Nyab Laj li qhov nyiaj yom. Ho qhov chaw ntawm no yog lawv cov nom tswv li chaw ua nyiaj na, lawv cov chaw ua nyiaj zoo li no. Sij hawm no ces lawv yuav cov no coj los nqus dej na, nqus dej mus thiaj li tau ua nyiaj na yom. Tsam no ces kuv tab tom yuav thaij rau qhov tias lawv yuav nkag mus rau hauv lub qhov tsua hauv no. Txom nyem kawg nkaus li os ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Ua neej nyob tsis muaj nyiaj ces txawm qhov zeb qhov cav los yeej tau nkag li xwb. Lawv tseem tab tom yuav nkag mus hauv na. Tsam no ces muaj ib tug neeg nyob saum no zov na yom, thaum twg lawv tawm mus lawv nkag mus ntej hauv ces muab lub rooj qhov tsua no rov qab xauv rau, ces thaum twg lawv tawm los ces mam rov qab mus qhib dua xwb na. Ua neej mas txom nyem tiag tiag li os. Saib na, lawv lub qhov rooj no npog li no rau cia hauv na. Tej lub me me no xwb los vim daim nyiaj txiag tsis muaj nyiaj txiag ces tau nkag mus thiab. Lawv kuj tseem cab xov teem rau hauv thiab na. Me me xwb los lawv yeej mus. Lawv rov qab mus qhov rooj xauv rau. Lub no mas hauv muaj nyiaj tiag li, lawv kuj tsis pub neeg nkag mus hauv thiab. Yog tias lawv tsis ua lub qhov rooj xauv mas muaj neeg coob heev mus hauv li no. No, lawv muab khawb liam tas tej teb tej liam tas huv si li os. Tsis tshuav ib qho dab tsi li. Lub sij hawm no ces tsuas yog pom nyuag pob zeb tej dog dig lawm xwb na. Tsis muaj dab tsi li os. Ho tej no na, ho tej no av los kuj yeej tseem tshuav ntau kawg thiab na, tab sis cov av ib zaug ntawm ces tsis muaj nyiaj lawm, lawv muab tas li na yom. Ces lawv xeem khawb dua cov tshiab coj los ua xwb. Ib txhia mas tej zaum kuj pom pom thiab tab sis yog cov nyob deb tej zaum ib txhia kuj tsis tau pom thiab los kuv lam muab thaij rau peb coj mus saib ua si na. Hnub no ces no no thiab ces kuv tsuas thaij txog li no xwb na.